ассалаумағалейкум бауырлар, сіздермен бірге уарки. Бауырлар, көбісі сұрайды, қай серверде ойнайсың деп. Растан мен сіздерге биарз деген серверді айтқым келіп отыр. Жігіттер, бұл жерде өзіміздің жігіттермен ойнайтынбыз, сол жақта видеода түсіреміз, былайда да ойнаймыз. Жігіттер, сондықтан да бәрін описание қалдырамын, кіріп кетулеріңізді сұраймын. Бауырлар, бұл видеоны мен новый программамен түсірдім. Shadowplay деген, біреулер біледі, біреулер білмейді. Сондықтан да бұл видеода енді менде кішкентай қателік кетті, екі жағы қап-қара болып қалды. Бірақ видеоның качествосы бұрынғы видеолардан қарағанда әдемі шықты. Енді жігіттер, сіздерден қолдауды сұраймын. Лайк пен комментарий жазып кетіңдер. Бұл видеода енді мен жақсы әдемі выживание мен әдемі атыстар мен рейдтерді көрсеттім. Сондықтан да жігіттер, до конца видеоны қараймыз, лайк басамыз. Давайте бәріңе от души қарап отқандарың үшін. Вижу. Сен SM-ге атып отыр ма? Хорош. Мультип тұрдың біреу. Хорош. Біреу құлатып тап. Әне, жүгіріш жаң еқті. Артымызда біздің. Ревальверме артымызда. Вижу. Окей. Зажимаем. Оғып дәді қазір. Минут 47 бердім. Хорош. Найс. Кіршеда. Оғын алдым. Қазір, ревальвер. Аналардың кіршесінде ревальвер тұр. Баса алмай атым. Тигіз алмай атым. Е. Кіршеда маған секіріп қарап тұр. Ема, неқта 20 мвк жатыр на тұрыпты. Ой бей! Басына бердім, құлатып сан манан. Ба, мен хелпа бар кей. Құлаттым. Нормай. Тағы біреу атып отыр бір жақтан. Кіршадан құлатып сан маналым, наналардың кіршасындағы бар. Мене, менде, близка менде бар кей. Кәдім саған. Мені құлатып сан. Құлаттым. Яйын. Опа, нанада нешер ес. Ой, хоро. Кеттік онда. Кеттік. Нормальный ресурс жинап алдық. Нормально, пока. Поначалу, нормальный ресурс жинап алдық. Нормально. Так, мигзин. Чё там? Татылшы, бері қарай. Мияқта бір үй бар. Окей, жа. Ағаш фармить етіп жүрім, да? Ага. И, мияқта бір ағаштардың орталарына бір үй сүрет етіп тастаған. Серьезно? Е, не көріп тұрсың ба? Берге. Нанғара, на тупойлерді қара. Сен бір қыз көрсетейін, нанғара. На көрсің ба? На көрсің ба? Ема, кәм. Татау, да? Топор үш. Менде, надай бар, кирка бар, металлический кирка. Бер. На. Давай. Кетет, жаман кетет, нанғара. Видеоның демеушісі 1X букмекер орталығы. Ол жақта ең үлкен коэффициенттер еңде шығарылым. Жігіттер, сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын болам, чеки давай. Саламат етіп тастайық натуре. Так. И! Аржанда үшінші тұр. Атта-та-та гантрап тұр болу мүмкін, ауаляш? Гантрап тұр болу мүмкін. Гантрап. Кровать? Пешкілер. Ема, пешкілердің ішіне металдар толыпты, білген. На... Так, тал... Не бар? Үш револьвер, LR-ка 200 оқ, прикинь, компоненттер, what the fuck? Так, тұр. Ящик, мынаны, сындырайқ, строить өттесек, на үйді, строить өттесек, бұл. Үйді, өзімізге алып алайық. Ема! Мыналар вообще тупой ма? Мен затым сынды. Так, копия жасау керек. Я бомбе, сынбай. Копия мен... А? Тезірек ба? LR-кімен. Давай, тезірек сындырып таш, LR-кімен. Лук, ажақта адам кетір, неқта адамдар кетір. Кет жоқ бол. Каз. Ана адамды өлтіріп тасташ. Өлтіріп та. Так, шо. Шкафын. Не бар екен? Тұра, ішінде. Шкаф қой. Ё-моё! Бейтіп салайық. Шо, авторизоваться. Так. А сен кірвалш. Мегзин, кірвал, бұл. Давай, жап. Шкафты қалай қойып тұрғансың, натуре ішеді. Уф! Асығыспен қойып тұрсадың ғой, енді қайтем мен. Так, шкафтың мынаның ішін қара. Ема! 438 крап, мына қара. Ема! Сера! Металл! Неплавленный 777 ка, ема кәм, 3 топора дейсі. Ема, джеки! Тұр. Мен басым кетіп атыр. Так, ана сұрттарды алды. Е, алдым, мынаның шкафтың ішіне сала тұр.
Сосын шкафта аняка шетке қарай қайтадан орнына қою керек. Так. Ема, неше револьвер жатыр, аняқта неше компонент. 138 скрап бар, я айтып отырмын ғой мен саған. Екінші версияға жасау қалады, 70 скрап. Ема! Гараж, гаражка бар, прикинь? Ема! What the fuck? Dude. Ема, жеги. Итика сынып тұрсын, жалғастырамыз жеги. Так, давай, го. Так, чиктер. На үйді кәм жоска рейтинг тастадық, да? Жиктер. Кәм, надай. Надай рейтке жиктер, сендер лайк баспасаңдар білмейм ал. Йо-майо, база жоқ. Жоски рейт. Енді, біз қазір деген есікті сындырып, өзіміздің есігіміз қойып алдық. Так, не нужен компоненттерді алдық, жиктер. И потом... Скрап жинейміз енді. Кеттік скрап жинейміз. Go. Топ жетчер, арки. Асында мен. Окей. Жүріп кәті біреу. Түміне кетіп батыр. Пушым. Құлаттым. Найс. Бар, қараш. Так. Эй, о, 15 скрап, 15 скрап, 15 скрап. Найс, топорлар металлический. Так. Переработки тұратын заттар. Көп екен надо. Окей. Бәрін алып атым, бәрін алып атым. Ку. Переработка. Найс. Эй, тихо. Слышу. Асымызда. Құлаттым. Мен біреу шықылап жүр ғой. Тағы біреу бар близко. Артымызда. Өлтіп тұрған. Найс. Хилиш. Қайсысын атып тұрған? Білмеймін. Алдым да мен. Құлаттым. Найс. Баста жасамайды ғой ол. Мафиозик. Опа. Ледару. Шеттеріне кілең. Шифу. Так, шектер үйге келдім мен. Маған деген не қан негізінде. На, үлкен кроватьты сындырып тастау керек жігіттер. Үлкен кроватьты сындырып тастау керек. И мынаның бәрін аняққа перенос жасау керек, имам. Жігіттер, затты перенос жасадық. Найс. Шкафты перенос жасадық. Так, ішінде керек емес заттардың бәрін салып қойып жатырмыз. Жаңа бір шіріп кеткен үйге бардық. Шіріп кеткен үйге сізді көрсетейін жатқанда жігіттер запись өшіп қалған ғой. Е-о-май. Шіріп кеткен үйдің ішінен мынандай оқтар, антираттар заттар табады, сосын екінші верстак жасап алдым жігіттер. Екінші верстак. Мынаны сындырып тастау керек еді, мегзин ана. Мен кроватьты. Так, екінші верстак дайын. Идеально. Ема, киіммен де бирданк мен Томсон изучи менің видеомды көрген болса жігіттер түсінеді. Иә. Бізде деген мегзин де қазір бірталай зат изучен. Менде де изучен. Алдымызда бирданк жігіттер атып жатыр. Понял. Так, понял жігіттер. Мен жоқ үстінде. Мен жоқ үстінде. Ема, сен өл... Пуш, маркей! Үсімізде, берданкі беріп қойма. Леоны берданкі салатым. Қаттым. Тағы бұрыл. Мен сұпс, қаттым екеуінде. Идеально. Ема-ео. Налар, чорттар, есіпан болып тұр. О, найс компоненттер. Хороший тик скраб. Ух, револьвер. Найс. Карточка бар бода сенде, да? Менде ма? Я зеленый карточек бар. Кеттік нені тонып цехратта онда. Кеттік. Коптерім зор ғам нехта. Ага. О, 171 топливо бар. Я келді. Асымызда адам тұрмай. Асымызда зомби. Топливоны алып шық. Нехта деген. Опа, ана бабов күлях тұр жану. О, бір нормальный ящик тұр екен. Тек біреу деп. Так, не верс. О, найс. Үш скрап. Так, АК-ға зат берді та. АК-ға корпус винтов керек. Ема, қыстың қалдым бар кей. Полын блайн ал, ка. Полын мен управление жасауатсың ка видеода. Оп. Мен өлтіріп тұрды. Мен құлап тұрды. Мен 26. Кипрайт еткенде өлтіріп тұрды. Келуші. Мен өтіп тұрды. Дай бүйтіп тұрды. Сен қарап тұр. Нормаль. Ар жақта зомби келе тұр. Так, Мисан. Ананың ішін ұлтыпта жетті алшы. Өлтірдім. Ал. Келді. Мен алдымда. Томиган мен. Мына үй деген жақында болып тұр, қысамыз бір өзі анау деген.
Давай, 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 Леон, Леон, делай, делай. Жиги минус 56 дедим анан. Окей, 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 окей. Кандай жерде, кандай жерде? Алдымда менин, көрдүң ғой арки. Жоқ, жоқ, мен саған айтып отқан жоқпын, Леонға айтып отырмын. Құлаттым, найс. Мен көтерім, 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 мен жиги, көтерім. Окей, окей, баратын, баратын. Леон, тонай берші анан. Сколько вас, ёб. Тонай, тонай, Леон. Қайда жүр? Так. Жақ қоясың. Так, предохранитель. Тақ-тақ жігіттер, қосамыз. Кеттік. Кеттік астына түсейік. Так, астын тонаймын жігіттер, нормальный заттар беруі мүмкін. Менің ойымша. Так. Тыкаймын. Опа. Опа, кеттік ал. Найс. Го-го-го. Мияқтарда адам жоқ, бәрі чисті. Міне-міне ящик алдымызда. О, найс. Назад, назад лишний. Оу, брангерваны, дверь түстана, сынғаннан кейін. Қайс-қайс-қайс. Мынада ма? МВК, есік, есік, найс. Мында кел, мында кел, мында кел, мында кел. Қайс, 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 қайс. Оу. Найс, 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 тағы, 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 тағы. Нормально, нормально. Аржан, Аржан, Аржан. Так, неқта переборбочке тықтасыншы заттардың бәрін керек емес. Так, неқті керек емес. Так. О, нормально. 74, 74 скраб жинау алды. Так, жігіттер, үйге заттарымыз апартысайк, ресурстарымыздың бәрін апартысайк. Есосын үйде деген сәтшелдер бар. Аламыз. И рейдке кетеміз жігіттер. Го, го, го. Негізден кеттік. Дік, найс. Так, енді ресурстардың бәрін лақтырып тастайық, таның ішінде деген. Так, бізді МВК 2 есік бар, а, 1 есік бар, то есть МВК есік 183 не бар. Қазір мен гараж кенен сүшітуан жігіттер. Міне жігіттер бізді сәтшелдер көріп түсіндар ғой. Сәтшелдердің бәрі дайын бізді деген. А, 75 скраб екен ғой. Найс. Дубель іштеміз. Леон. Так. Нада 2 есік, 3 есік бар нада. Нада буферка, буферка, мынау, мынау буферка. Мынауда мына жері буферка ма екен? Мынада бұл қаптап қалған. Темірмен, темірмен жағы бар ғой, іші ғой мынау. А сыртын тек таспен қаптап салған ғой. Сол, сол, сол. Үш жасы қапталы буферка, есікпен барсақ болады мынада деген. Бір есігі бар. Екі есік, үш есік. Мынада бір есік. Есігі мен кеттік пе? Әже есік, үш есік. Давай есікпен көрейік онда, го. Кеттік пе, алла, басты. Мен төртеуін өзім лақтырып тастаймын өзім. Давай, кеттік. Қарап тұр Леон. Леон, прикрывать, прикрывай, пацаны, прикрывай, менде деген. Жақсы. Жанбай ал. Кетеді маған. Жақсы. Контрап жоқ бүкін. Ё-майы. Что, есіктен бара берсек те қателеспейміз негіз? Е, төрт есіктен бар. Е, давай кет. Мен төрт лақтырып жүрейін. Давай, давай. Есіктен барса қателеспейміз, нормально. МВК, МВК болса бала берсін. Самый главный есіктен. Төрт. Так, тұра-тұр. Үш есік, төрт есік шарнада даже бар ғой. Бізде бабовкілер де бар ғой даже. Давай көрейік, неде болса рисковать етіп көрейік. Менің ойымша бұның үйінде МВК болатын болса жігіттер, бұда деген нормальный лут бар. Так, біздің видеомыздың басы жақсы басталды, жақсы басталды, шықтың ба? Эй, Акым! Понял. Не вижу. Минус 35 тастың артында. Мына апталына қарап тұрмын. Тағы тағы берданка, тағы берданка. Екі адам. Екі адам, біреу АК, біреу берданка. Понял. Қапталдан расшетке айтқанда шығар берданчик. Мынаның үстіне буст жасай аламыз а? Жоқ. Қапталдан кел тұр анау. Мен құлатып сат, блин. А, Евгений. Мына қапталынан келді. Екеуі екі жақтан келді. Блин. Негізінен жестко түсіп кетті близко. Минус, мен атып жатқан. А, сен ба? Группа, оркей. Мына жақта жігіттер жестко түсіп кетіп отыр. Мына жақта танк жарылды жаңа. Танкін жарып еді и адамдардың бәрі жиналды, сервердің жартысы жиналды осы жаққа. Опа, мынау мигзи. Әне, әне, алдымызда. Антирап. Иә, көрдім. Менде... О, хорош! Найс, досы бар, досы бар, ойла! Давай тетіп тұрш, давай тетіп тұрш, давай тетіп тұрш! Так, шектер, кустың арасымен барамызда лутат етіп көреміз. Найс, мегзин, красавчик! Сочно, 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 шектер! Берданк, екі берданк бар мынада деген. Го, может, кіріп көрерім жаймен, қаптал шектерден, а? Го, го, менде дым хилкі жоқ бар. О, кеттік, кеттік, жеге! Го, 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 го! Найс, найс, жарки атыс. Жесткий атыс, шектер. Все, она лута силатор. АКМ! Найс! Ема болтовка, нищейка! Сишка, сишка, сишка! Домой! Сетком, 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 сетком! Понял, понял. Топсет! Ека АКМ! АКМ на каяхта мен? Таса, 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 таса! Маған тапырсыш, маған тапырсыш! Домой, домой, домой! Ема, джиги! Я бәрін алдым мен, бәрін алдым! Ема, черный сишка! Бәрін алып беттім! Ааааа! Ема, джиги! Так, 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 так. Нанғараңдар, нанғараңдар. Екі... АВМ! Екі... Тұра тұр! Екі ЛРК!
3 АК-47, 1 черный сишка, 20-25 шприц, ебат лингельметр, кәдімгідей. Леон, так, тұра-тұр. Тәжіктер, нормальный, манағы, далада адам ба? А, ше, понял. Ема, екі фул топ свет кәдімгі бар ғой, ема. Қараң. Фуф. АВМ, А16Х, болтовка. Ема, мегзи. Қайс, қайс, қайс. АВМ, болтовка, біреуінде 16Х, біреуінде 4Х. Ема, чеки. Қайтып барамыз, қайтып барамыз, қайтып барайық. Алдымда, мен алдымда 3 адам. Кландардың адамдары атысы атыр, шықтер. Әне, жолда кетіп баратыр, 2 адам, Исусы, мұна қапталында тағы адамдар бар. Так, жоскатски тұр неқта деген, мегзи, тартылшы. Театр месен, қасында мұнда. Я-я-я, қыплар жаманас. Чептер, әне. Так, наларға пока-пока атпай тұра тұрайк. Жатқысып сайлам мен бірін. Менде жатқысып сайлам, мен жет, антерет пен бірін жүр, бізге қарай кетір. Міне-міне, фул кетіп батыр, фул. Қайда? Мен 22, мен 22, құлаттым. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Найс, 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 найс. Үйдің қапталды, тағы бір үйдің басына бердім, найс. Красавчик. Аржақта тағы адам кетір, голый, голый, голый. Так, мен қапталынан беру атыр маған. Хелюс. Жаман көт сөт сөт. Мен жаман көт сөт сөт мен деген. Кланның адамдар, жаңа кланның адамдар. Ема, тірі қалдым жіктер. Утачит атыр налар. Окей, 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 окей. Жаң, мына антирадер. Ана антирадер бар ғой. Солы бар еще. Хорош. Ана антирад лутачит ол керек. Үйдің ішінде, үйдің ішінде. Біреу құлақ қалды жап жаңа, мына голы кетіп баратыр лутачитуге. Атып атырмын, жоска атып атырмын. Құлатып тастадым оны, өлтіріп тастадым. Так, үйдің ішінде, үйдің ішінде тағы адамдар болды. Ар жақта деген лут. Бомждарды лутачит жүр аналар, бомждарды. Опа, басына бердім ананың. Маған да бердім бірақ. Близко, близко. Найс. Лыркасымен. Ар жақ, МПшка, МПшка. Так. Антират, тамақ. Шықпай атыр. Не вижу. Мен алдымда адам кетіп баратыр. Өлтіріп тастадым. Өлтіріп тастадым, өлтіріп тастадым. Қолдарында андай. Мына жаңа кланның адамдары жігіттер. Так, мынада не болды, не болды, не болды. Так, мыналарда деген, қапталдарында деген. Ар жақта өлтіріп тұр. Так, үйдің ішінде, үйдің ішінде. Құлаттым, құлаттым. Өзің ұта, ей, Варкияны атшы, атшы, атшы. Ұта тізгізбе. Тағы өлтіріп тастадым. Найс. Ема, жігіттер кәм, жоска кетіп жатыр. Антиратты аяқта лута жеттің ба, антиратты? Нақ, аяғынан аламыз, абыскат. Давай, абыскат, абыскат, давай, давай, баш. Өз ұттарын алып алатын болды ау, емай. Ә, анандайдың болған жоқ. Кеттік, ажықта жоска атыс кетіп жатыр жігіттер, гоу, сосыла, соларға. Давай, давай, давай. Гоу, Бәе, мен ананда күс шығарды өлі отырым ғану, адам екен ғо. Кәйге барайын. О, мен алдында антирадер жүгіріп батыр, мына үйге кіріп баратыр. Тиха, маған қырек әтір мынау деген. Мен көріп қалған мыналар, қалпы бар ма маған? Екі адам көріп қалды мені. Жеге! Туаттым бір өді! Хелпа керек! Томиганчик, Томиганчик, мен алдымда, Томиганчик! Живи, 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 живи! Екі адам мен пушет отыр, мен өлем қазы, кровать іштен еден. Давай, Леон, помогай! Туатты сат мені! Блин! Ататка бізге қарата! Манты отыр, манты отыр! Өлдім походу! Құлаттым бір өді. Найс. Кім жатқысып сайын. Әне, мен алдымда скаланың артында бір адам отыр. Мен алдымда скаланың артында. Маң қарай тартылай үш. Баратым, баратым. Сөй, сөй, келдім. Окей, міне, алдымда мен скаланың артында қара 80-де. Мен дәл алдымда. Әне. Бір голы отыр сен. Біреу антират, біреу антират. Біреу антират, біреу анда голы. Екі голы жүр ғой алдыда. Окей, қаш. Маған қарай тартыл. Зажимай тұрды, Марки. Окей. Шиви. Блин. Так, так, так. Тағы біреу. 25 сүйедім, окей. Тиха. Так, жиги. Біз сәчелдерді көріп тұрсыңдар ғой. 24 сәчел шықты. Қаз погода деген мынандай жарықтау.
и бізім көршілеріміз бар. Мана бірінші бір үйді қарап кетіп едік. Сол үйге рейд жасаймыз ба деп отырмын. Түнде үй қапталында буферка болу керек оның. Давай есіктен көрейікші, қой есіктен кеттік. Так, есікке төртіп қалмаса екен, антирейдерлер келіп қалмасын жігіттер. Айтпайсың ба? Так, все, нормально. Эй! Ана сынбай қалды ма не жаңа? Мен оны жағы жүрдім ба не сонда? О, найс. Найс, подобрать. Так, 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 так. Ты тұрмай. Платка жабыстыр жүрді. Так, жігіттер. Манағы рейтімізді өздерің көрдіңдер. Бір 2-3 орыс келіп құртып кетті. Оны мына үй ғой міне. Мына үйді рейтісінен тұрған кезде құртып кетті. Просто біздің қасымызда көрші кландар көп та. И поэтому енді қиында болады бұларға рейт ту. Енді осы үйді таңдап отыр, бұл жерде енді прикрытие бар ғой. Осы жерге рейд жасап тастағым келіп отыр, өзі басым. Так, гантраптар болмасын тек самый главный. Тағы есік бар сияқты меніңше. Иә, тағы да есік бар екен, давай жеттік. Тапсаймыз мына есікке. Бұра 4. Иә, бұда деген 4 есік те бар. Маған тек бітті. Кровичене отыр. Мына жаны отыр ма? А, біреу жанбай қалды, той ой. Последний қалды, найс. Так, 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 шіктер нормально лут шықса екен, пожалуйста. Так, походу мойынға жүрген сияқтымыз. Так, опа. Тағы есік бар екен, ема. Так, гантрап болмасын. Иә, соны ойлау керек. Так, біреуін лақтырамыз, қашамыз. Сразу жарылып кетуі мүмкін. Міне-міне жігіттер, айтқаным осы сразу жарылып кетеді деп. Сразу жарылып кетеді бұл деген. Сәчелдің сондай ауруы бар, өздерің білесіңдер ғой. Неше рет жарылып өлдім мен сәчелден бар ғой. Леон бір орында тұр ма? Тек жан жақта ол. Леон жан жақта, тек өліп қалмайық. Так, қашамыз. Так, жігіттер, сәчел 9 сәчел қалды. Әр есікке 4 сәчелден. Енді мынадан бір нормальный лут алсақ бар, біздің үйіміздің дәл қасындағы үй мынау деген бар ғой. Просто көршімізде кәдімгідей. Просто бұларда нормальный лут болу керек. А жоқ, последний қалды ғой. Последний. А міне адам ұйықтап отыр. Жігіттер. Мына көріп тұрсыңдар ма? Мына жаққа жару керек еді жаңа. Ема. Мен жаңа мынаны жаңа көріп отырмын. Слипер жатыр мына жерде деген. Адам. Бердім, құлатып тастадым. Артымнан келіп қалды мен. Өзі ажым жүр. Так. Найс. Мен де басына бердім. Құлата алмай қалдым бірақ. Нормальный код сынай. Анаған ата отыр, по-моему. Мияқта екі түрлі адамдар. Го-го, берданкі мен сол код сынай болу керек. Давай, делай. Хорош. Лутат. Құлат тұсадым ананы. Берданкі сынау алдым. Питон анада. Қайықта тұр. А, көрдім. Мен сөлтіріп бердім басына. Өлтірдім. Тағы. Үйдің артында. Найс. Әне, ажақта адам тұр. Міне, мен алдында. Міне. Тартылшы маған қарата. Пышка мұнада. О, қарыш. Пышка мұнада. Ема, білесікі маған. Бәлін. Найс. Мен жақта деген бердан кімей отыр, білесікі. Найс. Так, мына жерде шприц қорқып қалды ғой жаңа. Пока хирюсь, Лео. Найс. Просто хиль ситуатор на меня. Ультуп там. Син, ты рисунба? Тартус. Шокпул, а у вас сто на меня, он шокул. Шоклав жиргенный сын на меня. Так, сенің берданшыңды алам. Йо-майо! Лукпен келіп қалды қапталдан. Блин! Яне-яне адам көтеріліп батыр, ажақты адам көтеріліп батыр. Әжір. Бердім. О, қатысадым даш. Мен алдымда. Екі адам, біреуіне мен 49 зордын. Ема, маған жаман тегіз атыр. Көмектес, мен алдымда. Құлаттым, біреуін құлатып тастадым. Құлаттым. Мен алдымда берді, немен, антиратпен алдымда мен. Мен сұтып жібердім. Томми Ганчик. Қашпыратым. Ема, жаман қыпмаз қалды. Қарашы, ема, 2-3 есік. Ема, жанбай қалған, прикинь, бір сәтшел.
Ультип сзади, ма? Так, давайте, давайте, кирпичиктер. Не вор. Лутовой! А жок! Что же лутовой емес? 1600 металл, найс. Как раз. Бомберман сера, what the fuck? Письмо тоже металл. Алло. Оно жесткий окуп кое. Братан, давай. Бр. Диска приз. Алло, what the fuck? Калай уж тут на мины. Мама нага. Жо. Ну ладно, кашман, Рашид Петр. Вот там бруда. Пышка. Да, мини, когда? Чё, покинь? А курду, меньше маяка. Так, жестко хп. What the fuck, ойнавай там, братан. Братан, ойнавай там. Томиган мен құлаттын, ақыр құлаттым ендеген. Соңына дейін қараған үшін көп-көп рахмет, бауырым. Өзің де көріп тұрсың ғой, қалай атысып жатқанымызды, қалай рейд жасап жатқанымызды. Енді осы видеода көргеніңдей болмады, но бірақ менің ойымша көп атыстық. Көп контент жасадық деген ойдамын. Сенің қолдауың қалды, тек лайк пен комментарий басуың. Бауырлар, бәріңе рахметімді айтамын. Осындай поддержка жасап жатқандарың үшін бәріңе сәттілік. Қарағандарың үшін көп рахмет. Астына комментарийге жазып кет, сен есіл до конца қарасаң. Сау.